Wel, bore da, ffrindiau. Croeso i'r oedfa bore yma. Croeso i chi sy'n gwylio o adre. A croeso hefyd i'r guinea pigs sydd yn y capel gyda ni bore yma yn testio allan yn system ni cyn bod ni yn ail-agor yn swyddogol i'r cyhoedd gobeithio dydd Sul nesaf. Nawr, dwi bach yn nerfus, ond ddim mor nerfus yma Arwel. Felly, y peth gorau i wneud yw jyst i ni gyflwyno'r amser yma i Dduw mewn gweddi. Felly, gewn ni droi at Dduw mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am y diwrnod braf yma i ni wedi deffro iddo fe yng Nghaernarfon a'r Cnwch. O Dduw Dad, falle bod yna o fidiau, falle bod yna bryderon o'n cwmpas ni. Ond bore yma i ni'n diolch yn bod ni'n cael codi i addoli ti y Duw byw. Y Duw sydd yn rhoi dy gariad i ni, y Duw sydd yn rhoi gobaith i ni ar daith bywyd. Felly ni'n cyflwyno yr oedfa yma i ti bore yma, yn gofyn i ti lenwi ni a gobaith, yn gofyn i ti siarad gyda ni trwy dy air, a gofyn i dy ysbryd glân ddangos mwy o Iesu i ni. Amen. So, chydig o bethau cyn mynd ymlaen. So shout-out gynta i pawb sy'n gwylio adre. Trey yn cwyno bod ni wedi chwalu speakers achos bod yr ffilm ar y dechrau rhy swnched. Dwi'n gweld nifer o bobl. Croeso Nora, croeso Glenys Ellis yn Bontnewydd. Mae'n hyfryd cael chi'n ymuno gyda ni bore yma a croeso i bawb arall. Dwi wedi dweud hefyd fod yna guinea pigs yma bore yma, so diolch i chi y guinea pigs. Na i ddim dweud pwy ydych chi, rhaid ond bod pobl yn meddwl bod chi wedi dod dan rhyw ddylanwad arbennig bore yma, a newn ni sôn fwy nes ymlaen ynglyn â be fydd y drefn wythnos nesaf. Ond cyn mynd ymlaen, o'n i jyst eisiau sôn am gweithgaredd y plant, so os oes yna deuluoedd a plant yn gwylio adre. Mae Arwel mynd i siarad chydig bach am ddaioni Duw a cymeriad Duw a sut mae Duw yn caru ni nes ymlaen. Felly bore yma, dwi eisiau chi dynnu llun o bethau sy'n atgoffa chi fod Duw yn Dduw da sydd yn caru ni. A wedyn allwch chi ofyn i mam a dad neu nain a taid neu pwy bynnag sy'n gofalu amdanoch chi bore yma i ddanfon y llun i fi ar WhatsApp a na i sôn am y lluniau sydd wedi dod mewn ar ddiwedd yr oedfa. Ond nawr, newn ni ymuno gyda'n gilydd i ganu dau gan. Dyma ni i ti a daioni Duw. I chi sydd adre, dych chi mewn ffordd yn cael profiad fwy byw, achos fe allwch chi ganu allan yn uchel yn eich cartrefi, lle mae yn ffrindiau ni sydd yma i ni fod yn hymian a tapio dan i masks. Ond y gwir amdani yw, mae gwir addoliad yn dod o'r galon yn dydy. Felly, sut bynnag ffordd ydych chi'n addoli gyda ni bore yma, da ni'n dymuno bendith yr ysbryd glân i ni gyd roi gwir addoliad i Dduw bore yma. Diolch Siôn. Sy'n agored, neidiau sy'n llawn syched am dan a ti ynaw. Dim ond ti sy'n sanctau, ti di'r un sy'n deilwng Dduw am fod dan i law.
fod yn anthem, clodi ti drwy'r byd I gyd, dyma ni I ti. Dyma ni I ti. Gad I thair ddod yn rymus, troi'r hyn sy'n farw'n fyw, dyma ni I ti. Dyma ni I ti. Ein clonau sy'n agored, neidiau sy'n llawn syched, amdana ti ti sy'n sanctau, ti di'r un sy'n deilwng, Dduw anfon da ni law. Croesaw'n dian mawl, croesaw'n dian mawl, ein tadra gwydd o lwyd, mae croeso yma nawr, calonau ganant glod, enidiau floeddiant fawl, ein tadra gwydd o lwyd, mae croeso yma nawr. Ein clonau sy'n agored, neidiau sy'n llawn syched, amdana ti nawr. Dim ond ti sy'n sanctau, ti di'r un sy'n deilwng, Dduw anfon da ni law. Ein clonau sy'n agored, neidiau sy'n llawn syched, amdana ti nawr. Dim ond ti sy'n sanctau, ti di'r un sy'n deilwng, Dduw anfon da ni law. Bydd gad a fiwr, yw trigaredd byth yn methu, drwy nyddiau oll, rwy'n ddiogel yn dy law. O'r eiliad pan rwy'n deffro, nes i'm rhoi fy mhen I lawr, fe gana fi am ddaioni fy niw. Ar hyd fy oes ti sydd yn y ffyddlon, ar hyd fy oes fe fi os mor, mor iddo, a phob un anadl sydd gen I fi, fe gana fi am ddaioni
Ar hyd fy oes ti sydd yn y ffyddlon. Ar hyd fy oes fe fiost mor iddo. A phob un anadl sydd gen I fi, fe gan a fi, am ddaioni fy neb. Hyd fy oes ti sydd yn y ffyddlon. Hyd fy oes fe fiost mor iddo. Phob un anadl sydd gen I fi, gan a fi, am Iawn, grêt. Wel, diolch am gyd addoli gyda ni fan yna. Mae'n rhyfedd iawn bod yn y capel a ddim yn gallu canu allan. Mae'n rili rhaid chi ddal chi nôl yn does. Dwi'n teimlo fel bod ni fel cans o bop wedi cael ei siglo. Da ni jyst eisiau byrstio allan yn canu. Ond mae yna addoliad yn y galon yn bwysig ac yn fwy pwysig wrth gwrs. Yna jyst rhai adnodau wedi cael eu rhannu gan Robin fan hyn ar y chat. Na i ddarllen allan, maen nhw'n bwerus iawn. Mae cariad ffyddlon yr arglwydd yn ddiddiwedd a'i garedigrwydd e'n para am byth. Maen nhw'n dod yn newydd bob bore. Arglwydd, rwy ti mor anhygoel o ffyddlon. Amen. Diolch Robin am rhannu hwnna gyda ni. Diolch hefyd am y sylwadau ynglyn â lefel y sain ac yn y blaen. Felly gadewch ni wybod os yw y lefelau bach yn well erbyn hyn. A na ni. So, mae Arwel mynd i fod yn siarad bore yma allan o Effesiaid eto. Ac felly mae'r darlleniad bore yma yn dod o benod 2 o Effesiaid. A fi'n mynd i ddarllen y 10 adnod cyntaf o Effesiaid penod 2. Ar un adeg, roeddech chi'n farw'n ysbrydol, am eich bod chi wedi gwrthryfela a phechu yn erbyn Duw. Roeddech chi'n byw yr un fath a phawb arall, yn dilyn ffordd y byd. Roeddech chi'n ufuddhau Satan, tywysog teyrnas yr awyr, sef y pŵer ysbrydol sydd ar waith y mywydau pawb sy'n anifedd i Dduw. Roedden ni gyd felly ar un adeg. Roedden ni'n byw i blesio'r hunan pechadurus, a gwneud beth bynnag oedd ein ffansi. Dyna oedd ein natur ni, ac roedden ni fel pawb arall yn heiddi cael ein cosbi gan Dduw. Ond mae Duw mor anhygoel o drygarog. Mae wedi'n caru ni gymaint. Mae wedi rhoi bywyd i ni gyda'r Meseia. Ie, ni oedd yn farw'n ysbrydol am ein bod wedi gwrthryfela yn ei erbyn. Y ffaith fod Duw mor hael ydy'r unig reswm pam dyn ni wedi'n hachub. Cododd Duw ni yn ôl yn fyw gyda'r Meseia Iesu, a'n gosod i deyrnasu gydag yn y byd nefol. Dyn ni wedi'n huno gydag Felly bydd heilioni Duw i weld yn glir yn y byd sydd i ddod. Does dim byd tebyg yn unman i'r caredigrwydd a'n gosod ato ni drwy beth wnaeth y Meseia Iesu. Heilioni Duw ydy'r unig beth sy'n ein achub chi wrth i chi gredu. Dych chi wedi gwneud dim i heiddio'r peth. Anrheg Duw ydy e. Dych chi'n gallu gwneud dim i'w ennill, felly does dim lle i unrhyw un frolio. Duw sydd wedi'n gwneud ni, beth ydyn ni? Mae wedi'n creu mewn perthynas a'r Meseia Iesu. I ni wneud yr holl bethau da, mae e wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud.
Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air bore yma. So, newn ni fy mlaen nawr i'r cyhoeddiadau. So, y cyhoeddiad mwyaf pwysig yw yn bod ni gobeithio mynd i fod yn ail-agor yn gyhoeddus yn y capel o Sul nesaf ymlaen. Mi ydyn ni wrth gwrs yn cadw llyged ar sut mae pethau'n datblygu yn y wlad gyda'r feirws, ond fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd, mi fyddwn ni yn ail-agor di Sul nesaf. Nawr, mae niferoedd wedi cael eu cyfyngu. Oherwydd bod rhaid sicrhau fod yna 2 fetr rhwng bob aelwyd, bydd yna le i tua 28 ar y llawr, a mi fydd yna rhywfaint o le i spill-over fyny grisiau. Felly mae angen cofrestru ymlaen llaw os ydych chi yn bwriadu dod i addoli yn y capel di Sul nesaf. A'r ffordd mae hwnna'n gweithio yw bod chi'n cysylltu gyda Arwel y Lowri drwy e-bostio oedfaon@caersalem.com, oedfaon@caersalem.com, neu jyst ffonio Arwel y Lowri. Yn ddelfrydol bydde fe'n dda gwybod erbyn nos Wener, fel bod gyda ni, hynny yw 48 awr jyst i weld le mae'r niferoedd ati. Os yw'r niferoedd sydd eisiau dod dros 28, da ni jyst yn trystio Arwel i ddefnyddio ei ddoethineb pwy sy'n cael dod ac yn y blaen. Ond mi fyddwn ni yn blaenoriaethu pobl sydd falle ddim yn gallu dilyn yr oedfa ar-lein, a hefyd yn blaenoriaethu pobl sydd falle yn byw adre ar ben ei hunain. Felly dyna roughly y polisi byddwn ni yn dilyn o ran pwy sy'n cael dod, os yw'r niferoedd sydd eisiau dod yn fwy na beth sy'n cael dod. Ond y syniad yw, os ydych chi yn watcho o adre, da ni eisiau'ch profiad chi fod yr un mor gyfoethog a'r profiad o fod yma. Felly, bydd gwylio'r oedfa ar-lein ddim yn brofiad israddol. Byddwn ni'n addoli, cyd-addoli gyda'n gilydd, le bynnag fyddwn ni, yn y capel neu adre. Nawr, ar ôl yr oedfa, mae yna grwpiau Zoom, so mae Clwb Plus i'r ieuenctid, so cysylltwch gyda Lowri neu Jan ynglyn â cael y cod ar gyfer hwnna. Mae'r Clwb Plant bore yma yn cael ei arwain gan Mari ar Williamses. Mae'r cod i hwnna ar y sgrin nawr. A wedyn mae'r Clwb Coffi, lle mae croeso i bawb yn cael ei hostio gan Trey a Amelia, a mae'r cod i hwnna ar y sgrin hefyd. Felly, ar ddiwedd yr oedfa, falle bod yna rhyw 5 munud o brec, falle cyfle i chi wneud eich te neu'ch coffi, a mae croeso i chi ymuno ar un o'r sesiynau Zoom yna. Oes yna rhywbeth arall Arwel? Y casgliad, ie, okay. So, os ydych chi'n dymuno rhoi, eich cwmni chi sy'n fwy o pwysig i ni, ond os chi'n dymuno rhoi, mae'r cod ar y sgrin nawr i chi roi drwy neges destun, neu os ydych chi'n ystyried Caersalem fel eich eglwys cartre chi, a bod chi eisiau rhoi yn rheolaidd yna, cysylltwch gyda Arwel ynglyn â trefnu hynny. So, dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael can arall nawr. Da ni'n mynd i addoli efo'n gilydd unwaith eto nawr, ac yn Anglyn, sy'n mynd i arwain ni yn yr emyn nesaf, a wedyn fydd Arwel yn dod lan i agor y gair i ni bore yma. Felly, na i weld chi eto yn y diwedd. Ar lawr, be gaeth ffynon, diolch i pechaduriaid mawr, yn glair wynion, yn y ffynon
da hwy mi na olcha ac mi gana fydd tra bwy Alleluia. Dyma'r dŵr a dyma'r gwaed redodd allan ac o'i ystlys sanctaidd gaid iolchi'r aflan. Hon yw'r ffynon sy'n glanhau yr aflana yn dragywydd mae'n parhau. Alleluia. Hon yw'r ffynon sy'n glanhau yr aflana yn dragywydd mae'n parhau. Alleluia. Iawn. Mae hwn yn really weird. Mae hwn yn rhyfedd iawn. Mae hyd yn oed yn fwy rhyfedd nag oedd e di Sul dweitha, achos mae rhywfaint o'r gynulleidfa bach iawn yma, a mae rhywfaint o'r gynulleidfa yna. Ond mae'n hyfryd cael croesawu pawb. Dyn ni'n dod i gwmni'n gilydd mewn rhyw ffordd wahanol, ond yn bwysicach na dim byd, dyn ni'n dod i bresenoldeb Duw. A wrth feddwl am y neges dwi am rannu bore yma, mae'n rhyfedd weithiau yn dydy. Mae Duw weithiau yn yn harwain ni falle i'r un lle yn y Beibl neu o leia i neges tebyg. A mae hynna'n amlwg achos bod ni chydig bach yn araf weithiau a dyn ni angen cael yn atgoffa o bethau. A mae'n od iawn, dwi'n meddwl nôl yn ystod mis Gorffennaf, mi ddwyses i bregethu ar yr adnodau hyn allan o Effesiaid pennod 2. Effesiaid 2. A nawr, wrth ddilyn y drefn mae Rhys wedi gosod ar gyfer y negeseuon, dwi'n ffindio'n hun yn yr un lle. So mae Duw yn trio deud rhywbeth wrth rhywun, mae'n eisiau deud rhywbeth wrtha i, a falle bod eisiau deud rhywbeth wrtha chi sy'n gwrando boed hwnna adre neu yn yr oedfa. Nawr wrth gwrs, fel mae Rhys yn pwysleisio bob tro, mae'n bwysig cofio hyn, pan dyn ni'n darllen y Beibl, mae rhaid ni bob amser feddwl be oedd pwrpas gwreiddiol y geiriau, achos oedd y bwrpas gwreiddiol iddyn nhw. A wedyn ni, meddwl am be mae'n golygu i ni heddiw. Nawr, yn y llythyr hwn, y llythyr at yr Effesied, oedd e'n lythyr yn cael ei sgwennu gan yr Apostol Paul i griw o bobl oedd yn byw yn Ephesus. Mae Ephesus yn Twrci, fel fydden ni'n nabod e nawr. Oedd y bobl mae wedi dod i gredu, ond maen nhw nawr yn dechrau teimlo dan bwysau. A maen nhw dan bwysau o ddau gyfeiriad gwahanol. Maen nhw dan bwysau o'r tu allan i'r eglwys gan y gymuned Iddewig, oedd yr Iddewon i gyd, ond dych chi fod yn Iddewon, dych chi'n gweld, dych chi fod i ymddwyn fel hyn. A mi oedden nhw dan bwysau hefyd, achos fel dyn ni'n gweld trwy'r Testament Newydd cyfan, oedd yr awdurdodau ddim yn cyn pwy oedd y bobl od yma, oedd yn pregethu'r peth rhyfedd yma, oedd neb rioed di clywed o'r blaen. A mi roedden nhw'n i dychryn nhw ac yn gwasgu arnyn nhw fel eglwys. Felly dyna oedd ei sefyllfa nhw, oedden nhw'n teimlo dan bwysau. So be di'r neges i ni heddiw? Be di'n sefyllfa ni? Oes na bethau yn pwyso arno ni? Wel, mae'r byd yn ddigon ansicr, mae hynny'n bendant. Does dim angen ymelaethu ar hynny. Ac ar y degau anodd, dyn ni'n disgyn nôl ar bethau, dydyn? Mae yna rai pethau'n mynd, a dyn ni'n disgyn nôl ar bethau creiddiol a pethau pwysig
amdano ni. A mae Paul yn ymateb i sefyllfa'r Cristnogion yn ni, a oedden nhw'n teimlo'n simsan iawn, a mae'n deud pethau wrthyn nhw ynglyn â Duw, ond mae'n deud pethau wrthyn nhw amdanyn nhw eu hunain, ynglyn â pwy ydyn nhw. A efallai bod chi'n cofio, mae Rhys di treulio rhyw 2 wythnos yn y bennod gyntaf. Ac yn y bennod gyntaf, mae wedi bod yn ei atgoffa nhw am rai bendithion pwysig sydd gynnyn nhw. Meddyliwch jyst am 2 gymal bach ym Mhennod 5. Mae wedi tywallt pob bendith ysbrydol sy'n yn y byd nefol arno ni sy'n perthyn i'r Meseia. Dyna bendith, pob bendith ysbrydol. A wedyn mae'n deud, dwi hefyd am i chi sylweddoli mor anhygoel ydy'r nerth sydd ar gael i ni sy'n credu. Bendithion enfawr y medrwn ni glywed amdanyn nhw, a myfyrio amdanyn nhw. Nawr, ar adeg pan dyn ni'n teimlo chydig bach yn simsan, dyn ni angen gwneud yn siŵr bod ni'n gwrando ar y lleisiau iawn. Mae'r lleisiau yn cwmpas ni yn y byd, mae medru bod yn gymysglyd iawn ac medru bod yn ddryslyd iawn. Weithiau maen nhw'n tynnu ni lawr, weithiau maen nhw'n ydyrchafu ni, a wedyn yn tynnu ni lawr. Ond ar y degau anodd, ar y degau pan dyn ni'n teimlo chydig bach yn simsan, ar bwy ddylen ni fod yn gwrando? Siawns y dylen ni fod yn gwrando ar rywun sy'n gwybod. Mae'n gymaint yn y byd yn cwmpas ni sy'n ansicr yn does. Mae'r llywodraethau maen nhw'n gwneud y gorau fedra nhw, ond dydyn nhw ddim yn gwybod 100% beth yw'r peth iawn i wneud, ond maen nhw'n wneud i gorau. Ond mae Duw yn gwybod popeth. Siawns hefyd y ddylen ni fod yn gwrando ar rywun sy'n yn deall ni. Os ni'n byd gwaith na rywun yn siarad efo chi, a mae'n amlwg bod nhw ddim yn gwybod eich sefyllfa chi, mae'n amlwg bod nhw ddim yn gwybod be ydych chi. Ond mae Duw yn dangos yn eglur i ni yn y Beibl i fod e'n gwybod pwy ydyn ni. Mae Iesu'n dangos hynny, mi ddaeth Iesu yn un ohono ni. A siawns y dylen ni fod yn gwrando ar rhywun y medrwn ni i drystio nhw. Dyddiau yma pan mae pobl yn deud pethau, dyn ni'n aml iawn yn amau cymhellion nhw. Ydyn nhw eisiau'n harian ni? Ydyn nhw eisiau'n pleidlais ni? Duw ddim angen i'n byd gyno ni. Mae Duw yn iawn. Os dim rhaid ni amau ei gymhellio ni, mae eisiau y gorau ar ein cyfer ni. Felly, yng nghanol unrhyw ansicrwydd neu bryder heddiw, Duw sy'n deud y gwir wrtho ni. Dwi ddim bob amser yn hawdd i wrando, ond mae'n deud y gwir wrtho ni ac mae'n deud hynny mewn cariad. So dewch ni wrando gyda'n gilydd bore yma ar beth mae Duw yn deud wrtho ni yn ei air. Oedd yr hyn oedd e'n deud wrth y Cristnogion yna'n Ephesus yn wir, ond mae'n wir hefyd amdano ni sydd wedi rhoi ein bywydau iddo fe hefyd. Mae'n neges i ni. A'r peth cyntaf mae'n gwneud yw, mae'n deud wrthyn nhw am byd o pwyso gormod ar pwy oedden nhw o'r blaen, cyn iddyn nhw ddod i gredu. Dim bod nhw fod i anghofio, ddim bod nhw fod i wadu sut oedden nhw cyn dod at Iesu, ond iddyn nhw beidio byw yn styc yn y gorffennol hynny. A mae hynny'n neges i ni hefyd. Pwy oedden nhw felly cyn iddyn nhw ddod at Iesu? Pwy oedden ni cyn i ni ddod at Iesu? A dwi am ddelio hyn yn sydyn iawn, ond mae'n ddarlun clir iawn. Dwi ddim o reidrwydd yn ddarlun braf, ond nid job rhywun sy'n sefyll yn y tu blaen fan hyn yn agor gair Duw wedi cuddio pethau anodd sy'n y Beibl, dyn ni fod i'w coeddi nhw a'i deud nhw. Ond dewch i ni feddwl am 3 peth oedd Paul yn deud yn sydyn iawn am y Cristnogion yma cyn iddyn nhw ddod i gredu a felly amdano ni. Oedd e'n deud, mae'n disgrifio nhw fel rhai oedd wedi marw. Bod nhw'n farw i bethau Duw, doedden nhw ddim yn effro i bethau ysbrydol. Mae'n deud i fod nhw'n gaeth, bod nhw'n methu dod yn rhydd o bethau, methu dod yn rhydd o'i pechod a'i gwendid oedden ni dal nhw'n ôl. A wedyn mae'n deud i bod nhw wedi ei condemnio. Doedd ddim gobaith iddyn nhw. Oedd nhw gwmwl di o farn drostyn nhw. Oedden nhw'n methu dod at Dduw.
a oedden nhw'n wynebu I farnau. Negeseuon caled ac anodd. Ond y peth pwysica amdanyn nhw ydy, mae dyna oedd pethau. Mae yna newid wedi dod. Dyna oedd pethau. Maen nhw'n y gorffennol, maen nhw'n y past tense. Os dyn ni wedi troi at Dduw, gwrandewch ar geiriau mae Paul yn defnyddio. Mi oedd e'n deud y pethau yna, ond oedd e'n deud ar un adeg roeddech yn farw yn gaeth, wedi condemnio ac yn y blaen. A mae'n deud, roedden ni gyd felly ar un adeg, ond mae'n newid I digwydd. A sylwi, mae Paul yn cynnwys ei hun gyda ni. Roedden ni I gyd, mae'n deud. Roedd e'n arfer bod felly ac mae fel arall nawr. A mae'r mwyafrif o beth dyn ni'n gweld yn y darn sy'n o'n blaenau ni bore yma, ynglŷn â beth sydd yn wir nawr i'r sawl sydd wedi ymateb iddo fe. So, yn ôl y traddodiad, 3 pen, okay? 3 pwynt pwysig ynglŷn â pwy ydyn ni nawr yn codi o'r darlleniad. Yn gyntaf, dyn ni'n fyw yng Nghrist. Yn ail, dyn ni'n eistedd neu'n teyrnasu gyda Christ, ac yn drydydd, dyn ni'n newydd yng Nghrist. Y pwynt cyntaf, dyn ni yn fyw yng Nghrist. Mae adnod 5 yn deud fel hyn, mae wedi rhoi bywyd I ni gyda'r Meseia. Ie, ni oedd yn farw yn ysbrydol, a mae'n bod wedi gwrthryfela yn ei erbyn. Mae wedi rhoi bywyd I ni gyda'r Meseia. Mae hwn yn newid radical. Dim rhyw newid bach rownd yn mylon di hwn. Y newid nath Iesu Grist I hun I ddisgrifio fe fel peth cwbl newydd pan ddedodd e rhaid I chi gael eich geni oddi uchod neu eich geni drychefn born again fel di'r dywediad Saesneg sy'n aml yn cael ei gamddefnyddio y dyddiau yma. Felly mae be mae Iesu yn gwneud yn mywyd rhywun yn newid hollol radical. Dwi'n gwybod be di'ch hoff raglenni teledu chi. Dyn ni gyd yn bingio ar raglenni teledu dyddiau yma, dyda'n rhyw gyfresu ac yn y blaen. Ond rhai o'r raglenni poblogaidd ar y teledu di'r raglenni makeovers yma yng nghartref rhywun. Chi'n gwybod? A maen nhw'n dod I fewn yn dydyn a, mae yna lan, maen nhw wastod mes yn does. Maen nhw wastod mes yna. A, mae'r tŷ'n dywyll ac yn y blaen, a mae bob math o bethau'n wrong. A wedyn, maen nhw'n cael y tîm I fewn, a mae'r bobl sy'n byw yn mynd o'n am yr wsnos, a maen nhw'n dod ôl a, waw! Ond wrth gwrs, mewn cynlleied o amser a hynny, cyfan maen nhw wedi gwneud mewn gwirionedd ydy chydig o MDF, cot o baint, falle rhyw ddrych mawr ar y wal I wneud ystafell edrych yn fwy, y decor di newid, chydig o cushions newydd o gwmpas lle, chydig o throws ac yn y blaen. A maen nhw'n edrych yn lyflu, a na, chwarae teg, mae'n ddigon difyr yn dydi. Ond newid ar y wyneb ydy hwnna, ynddo fe. Does neb yn neud newid structural mewn wythnos. Ond mae'r newid mae Iesu yn gwneud y mywyd rhywun sydd yn troi ato fe yn newid structural. Mae'n mynd at wraidd pethau. Mae'n mynd at wraidd pethau a mae'n parhau hynny trwy yn hoes ni. Achos dyn ni ddim yn finished product. Mae unrhyw un sy'n edrych arna chi a fi yn dweud nid nhw di'r finished product a dyn ni'n gwybod hynny'n iawn. Ond y pwynt yw, mae'n nid rhyw ffidlan y gwmpas yn yr ymylon mae Iesu'n gwneud yn bywydau ni. A mae'r gwahaniaeth mae'n gwneud yn eich bywyd chi ac yn y mywyd I fel cymharu rhywun sydd wedi bod yn farw ac maen nhw nawr yn fyw. Pan mae Duw ar waith yn bywyd ni, dyn ni'n fyw iddo e. A mae pethau oedd yn ddiflas I ni o'r blaen yn sydyn reit yn fyw I ni. Mae yna emyn enwog gan William Spantacelyn ac mae'n deud y geiriau hyn. Ble renynodd fy nymuniad? Ble cadd fy serchiadau dan? Ble daeth hiraeth I ma'n bethau fi myneu casau o'r blaen? Iesu, cwbl ydyw gwaith dy law.
Be mae Williams Pantycelyn yn neud fan hyn, mae'n edrych ar ei fywyd ei hun ac mae'n synnu hun. Ac mae'n dweud, hold on, oedd y pethau yma yn arfer golygu dim byd i fi. Ond nawr dwi'n ei gweld nhw'n werthfawr, achos y gwaith mae Duw wedi wneud yn y mywyd i. Mae geiriau gan Dduw, gwirionedd am Dduw yn gysur ac yn fendith i fi. Mae canu amdano fe boed yn uchel neu yn y galon yn cnesu nghalon ni. Mae treulio amser mewn gweddi yn gysur ac yn help. A doedd hwnna ddim yn wir o'r blaen. Wel, pam? A'r ateb yw, achos ein bod ni bellach yn fyw yng Nghrist. Felly dyna'r pwynt cyntaf. Dyn ni'n fyw yng Nghrist. Dyna pwy ydyn ni. Dyn ni'n bobl sydd yn fyw yng Nghrist. Yr ail bwynt ydy yn bod ni'n eistedd neu'n teyrnasu gyda Christ. Mae adnod 6 yn darllen fel hyn. Cododd Duw ni yn ôl yn fyw gyda'r Meseia Iesu, a'n gosod i deyrnasu gydag yn y byd nefol. A mae'r darlun yma yn dod â ni i ryw ddarlun brenhinol iawn, yn dydy. Mae'n sôn am deyrnasu. Yn ddiddorol iawn, y gair groeg gwreiddiol yw, fi drio deud hyn yn iawn o'r, synekathisen. A synekathisen, ystyr llythrenol hwnna, eistedd gyda rhywun. Eistedd gyda rhywun. Ac yn yr achos yma, eistedd gyda Iesu sydd mewn awdurdod. Mae'r Beibl yn sôn bod Iesu nawr yn eistedd ar law Duw yn y nefoedd. A mae'r adnod yma yn deud yn bod ni fel plant i Dduw yn cael eistedd gydag ef. Nawr mae'r syniad yna chydig bach yn anodd i ni werthfawrogi a'i ddeall yn iawn, yn dydy. Achos mae'n deud bod ni'n eistedd gyda Iesu, ac eto dyn ni'n gwybod am yn gwendid ni. Dyn ni'n gwybod yn bod ni'n wan. A'r esboniad gorau i mi ddarllen wrth baratoi ar gyfer hwn, oedd yr esboniad yma, mae'n siŵr bod chi, wel, mae rhan fwyaf ohono ni erbyn hyn di bod ar y wyren. O'n i'n edrych ar y we bore yma, mae tua 3 chwarter ohono ni di bod ar y wyren ar ryw dro. A os ydych chi'n mynd ar y wyren, ydych chi'n edrych ymlaen, neu falle ddim yn edrych ymlaen, i'r cyhoeddiad yna gan y peilot. Chymo, croeso i flight so on so, dyn ni'n fflio o fan hyn i fan acw, dyn ni'n fflio ar hyn a hyn o gannoedd o filltiroedd yr awr, a dyn ni ar 30,000 o droedfeddi o uchder. Meddyliwch am hwnna. Dych chi yn yr awyren, dych chi ar 30,000 o filltiroedd o droedfeddi yn yr awyr. Dyn ni ddim di cyrraedd yna'n hunain, nagdan? Cyfan dyn ni di wneud ydy cerdded mewn i'r awyren, ymddiried yn hunain yng ngofal y peilot, yng ngofal y criw, a mae'r awyren di mynd â ni yna. Wel, i fi, mae hwnna'n ddarlun arbennig o sut dyn ni'n cael eistedd gyda Duw. Dyn ni ddim di gweithio'n galed i fynd yna'n hunain. Dyn ni di ymddiried yn y peilot, dyn ni di ymddiried ynddo fe, a mae di mynd â ni. Dyn ni'n cael eistedd neu deyrnasu gyda Christ am yn bod ni gydag ef. A mewn wirionedd real. Dyn ni'n eistedd mewn lle gwahanol, dyn ni'n rhan o deyrnas gwahanol. Ond nid jyst yn rhan o'r deyrnas, ond dyn ni'n eistedd gyda Iesu. A mae hynny'n fraint rhyfeddol bod rhywun fel fi, rhywun fel chi, yn cael y fraint yn ei mynd anhygol. A rhan o'r cyffro, yr excitement o fywyd fel Cristion, ydy gweithio allan be mae hwnna'n feddwl. A dysgu i fyw fel rhai sydd yn eistedd neu'n teyrnasu gyda Iesu. Y trydydd pwynt yw yn bod ni'n newydd yng Nghrist. Mae adnod 10, sef digwydd bod yr adnod nes i bregethu yn y fe nôl yn mis Gorffennaf, dwi'n meddwl, yn deud hyn. Duw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas ar Meseia Iesu i ni wneud yr holl bethau da, a mae wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. A'r tro dwytha nes i ganolbwyntio fwy ar y cymal ola yna. Ond dwi jyst am dynnu sylw at gwpl o bethau yn fwy na dim y bore yma.
A hynny yw y ddau gymal yna i fod wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. A i fod wedi ein creu ni. Achos beth ni'n gweld fan hyn yw bod ni yn waith ei law ef. Dwi'n gwybod os ydych chi rioed di gweld crefftwr go iawn wrth ei waith. Chymod, cymryd rhyw ddarn o bren neu rhyw lwmp o glai. A wedyn o flaen eich llygyd chi yn sydyn reit mae'r peth di-siap, anobeithiol yma yn troi mewn i rhywbeth arbennig iawn. Dyna fel ydyn ni. Pan dyn ni'n dod i gredu, dyn ni farw, dyn ni fatha y lwmp di-siap na o glai neu'r darn o bren sy'n ei dim synwyr o gwbl. Ond mae Duw yn dod ato ni ac mae'n grefftwr ac mae'n neud rhywbeth ohono ni. Weithiau mewn bywyd, dyn ni'n medru teimlo'n flinedig yn dydyn, dyn ni'n teimlo chydig bach yn jaded. Mae'r hen fywyd, mae'r byd mae'n medru'n diflasu ni. A weithiau dyn ni eisiau dianc o hynny. Wel, ateb Duw ydy, nid yn tynnu ni o hwnna, ond dod ato ni yng nghanol hwnna a rhoi bywyd newydd i ni. Mae Paul yn deud yn ei lythyr at y Corinthiaid. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae wedi ei greu, y gair yna eto, mae wedi ei greu yn berson newydd. Mae'r hen drefn wedi mynd. Edrychwch, mae bywyd newydd wedi cymryd ei le. Mae'r bywyd yng Nghrist yn dod â bywyd a gobaith newydd i ganol reality ein bywydau pob dydd. Dwi wedi sôn yn dod yn barod ynglyn â rhai rhaglenni teledu, dyn ni'n mwynhau gwylio. Rhai o rei poblogaidd iawn dyddi yma ydy gwylio rhaglenni ynglyn â creiriau, antiques neu celf. Ni gyd licio watcho rhyw antiques roadshow i weld rhywun yn dod ar ryw hen beth i fewn. A be dyn ni rili eisiau gwybod i faint mae werth, ynddo? Dyna be mae pawb eisiau gwybod, faint mae werth. A oedd yna raglen chydig o, falle bod flwyddyn yn ôl nawr, o Fiona Bruce, Fake or Fortune, rhywun efo ryw lun. Oedd hwn yn waith go iawn gan y person a'r person. Achos chi'n gweld, yn y raglen yna, ac yn Antiques Roadshow, y cwestiwn pwysig go iawn ydy faint mae werth. Ond tu nôl i'r cwestiwn yma, faint mae werth, mae cwestiwn arall, a'r cwestiwn ydy, gwaith pwy ydy e? Gwaith pwy ydy e? Mae yna ffys, dwi'n deall, dwi'n ni'n gweld ar y we ar hyn o bryd, yng ryw ddarn o ryw lun sy'n mynd ar ocsiwn, a maen nhw'n dweud mae Botticelli ydy e. A does na'n Botticelli di bod ar werth ers dwi'n ni'n pryd. A maen nhw'n meddwl, bod e'n mynd i fynd am ryw 60 miliwn. Nawr, dwi wedi edrych ar mewn lun del iawn. Ond beth sy'n rhoi gwerth yno fe, ydy pwy sydd wedi wneud e. A beth sy'n rhoi gwerth yno ni ydy pwy sydd wedi wneud ni, neu pwy sydd wedi'n creu ni. Os ydyn ni yng Nghrist y bore yma, os ydyn ni wedi derbyn Iesu, mae gair Duw yn deud mae gwaith Duw ydyn ni. Gwaith ei law e. Weithiau dyn ni'n teimlo'n rhyw gampwaith, nag dyn? Ond y gwir yw yn bod ni yn waith Duw. Os ydyn ni eisiau gwybod faint dyn ni werth, dewch ni wrando ar yr hyn mae Duw yn deud, a dewch ni edrych ar y groes. A dyn ni'n gweld ac yn clywed yn glir iawn be di'r gwerth mae eisiau rhoi i ni. Yng nghanol dryswch a pwysau y byd o'n cwmpas ni, pan dyn ni ddim yn siŵr iawn pwy a beth ydyn ni, ar bwyd dyn ni'n gwrando, ar bwyd dyn ni'n mynd i wrando y bore yma. Wrth i ni feddwl am hynny, am yfyrio ar hynny yn ystod y gân ola, dewch i ni gofio o flaen Duw, os mae Duw yn deud, felly mae hi. Os dyn ni eisiau gwybod sut mae hi, dewch i ni wrando ar yr hyn mae Duw yn deud, fel mae geiriau'r gân ola yn deud, fe leferaist, ac mi wn, mae felly mae. Be mae Duw yn deud wrth bob un ohono ni bore yma?
Bob un o'n ni sydd wedi troi ato fe, a bob un o'n ni sy'n meddwl ynglyn â troi ato fe. Be mae'n deud ydy, unwaith dyn ni'n dod ato fe, dyn ni yn fyw yng Nghrist. Dyn ni'n eistedd neu'n teyrnasu gydag e, a dyn ni'n newydd yng Nghrist. Dewch i ni gair byr o weddi cyn y gan. Diolch i ti Arglwydd, dyfo ti yn ddiw sydd yn siarad. Diolch i ti Arglwydd, dyfo ti yn ddiw sydd yn ynabod ni. A rwy ti Arglwydd yn gwybod yn union be mae pob un ohono ni angen clywed y bore yma. Gad i ni glywed eiriau di Arglwydd. Gad i ni wrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud, a helpa ni Arglwydd i ymateb i'r neges hynny drwy dy ras. Amen. Mae'n addewid sy'n mynd i hwnt i methiant, llefain a distaw, dawel a ofnau oll. Gall hydnod fy ngwallau mwy a fi, droi'n wirthiau sydd ar y gwaith, yn wirthiau sydd ar y gwaith. Trwy dy glwyfau rwy'n iach, dan dy law rwy'n gyflaw nawr, fel eferais ac mi hwnmai felly mai. Yn y storm rwy't yn hyr, a dy serch nid yw'n angollwng fel eferais ac mi hwnmai felly mai. Ac ym mhob tymor, mae ffwriad di yn aros, ac ym mhob eiliad, ti'n gweithio fy llys. Iesu y graig na beth a byr, dy deyrnas ni chaiff ei hysgwyd, dy deyrnas ni chaiff ei hysgwyd. Drwy dy glwyfau rwy'n iach, dan dy law rwy'n gyflaw nawr, fel eferais ac mi hwnmai felly mai. Yn y storm rwy't yn hyr, a dy serch nid yw'n fy ngollwng fel eferais ac mi hwnmai felly mai. Air yn y nefn ddiogel, bydded fel hyn, dad o bydded fel hyn. Deiddo yw'r deyrnas tragwyddol dy wyllus amau. Bydded fel hyn, dair yn y nefn ddiogel, bydded fel hyn, dad o bydded fel hyn. Deiddo yw'r deyrnas tragwyddol dy wyllus amau. Bydded fel hyn.
stormrwyt yn hedd, a dy serch nid yw fy ngollon fel eferaist, ac mi hwn mae felly mai. Fel eferaist, ac mi hwn mae felly mai. Iawn, diolch fawr iawn Arwel. So, diolch am y neges pwerus yna, bore yma. Ac pan fyddwn ni gyd yn gwylio Antiques Roadshow heno, gan fod dim oedfa nos gyda ni ar hyn o bryd. Fyddwn ni gobeithio yn cofio pwy sydd wedi'n creu ni, a pwy sydd wedi cyfri ni mor werthfawr bod e wedi rhoi i fywyd i ni gael byw. Nawr, jyst atgoffa chi ynglyn â'r cyfleon Zoom sydd yn dilyn yr oedfa bore yma. Mae'r Clwb Ieuenctid, Clwb Plus, i gysylltu efo Lowri a Jan ynglyn â hwnna, i gael y cod i hwnna. Mae'r Clwb Plant yn cael ei arwain bore yma gan Mari, a mae'r cod ar gyfer hwnna ar y sgrin. A wedyn y Clwb Coffi Cersalem sy'n agored i bawb arall. Yn cael ei hostio gan Trey ac Amelia, a mae'r cod i hwnna ar y sgrin hefyd. Na i jyst atgoffa chi i orffen hefyd, chi sydd yma bore yma, ni jyst gofyn i chi'n garedig i adael yn ddiogel yn weddol handi ar y diwedd, ac aros tan bod chi tu allan i chi gael sgwrsio yn yr awyr agored. I chi sydd yn gwylio adre, ond eisiau bod yma gyda ni dydd Sul nesa, cofiwch e-bostio oedfaon@cersalem.com neu ffonio Arwel y Lowri erbyn nos Wener yn ddelfrydol i chi gael bod yma mewn person dydd Sul nesa. Ond cofiwch, bydd y cyfan dal yn cael ei ddarchedu yn fyw ar y we i bawb gael cyd-addoli le bynnag i chi. Ond newn ni jyst gorffen bore yma drwy gyd-adrodd gweddi yr arglwydd gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.